Kalata Yoane ni londɛ ilalu. Mutudu onyola Gayo nyándolo nyéná na tɔ́ndinɔ́ na mbálɛ. A nyándolo, na masomɛlɛ náh ó tombwanɛ ó mambo mɛ́sɛ̄, ó je pɛ́ bwâm, ka náh mudí mɔ́ŋgɔ́ mú jainɔ́ bwâm. Na bó munyɛŋgɛ bwambí, nípóndá bona sáŋgó bá pɔínɔ̄, ɓá bolínɔ̄ mbóŋ ónyólá mbáláŋgɔ̄, nɛ́nī ó maɗaŋgwanɔ́ ó mbálɛ. Eɓanjá munyɛŋgɛ mâm múndɛ́nɛ mú e ndé kɛ́ na maseŋgá ná báná ɓâm ɓá maɗaŋgwá ó mbálɛ. A nyándolo, we jémea ó mɛ́sɛ̄ méná ó maɓoleanɔ́ bona sáŋgó, ndé na ɓɛ̌n ɓá bona sáŋgó pɛ́, ɓéná ɓá bolí mbóŋ ónyólá ndóláŋgɔ̄ ó ɓosó ɓá mwembá. O ɗɔlí ɓonsanɛ ɓaɓɔ́ lɔndɔ, ka ná yáŋgamɛ́nɔ́ ó ɓosó ɓá lóba. Eɓanjá ónyólá dídí na ndé ɓá búsinɔ́ e si ɓɛ́ kusanɛ ɓá sí bí tɔ lambo. Ndé jáŋgamɛ́ ŋkasa ní nyay á ɓato ná dí ɓole mbálɛ mwembá na ɓaɓɔ́, na tá na tilíá mwembá sona lambo. Ndé Diotrefe, nyéná nú tɔ́ndí ɓɛ̂ nyáɓosó ó tete na bú, a sí makasá bisɔ́. Ónyólá níka na pɔ́í tɛ́, na mɛndɛ́ jɔŋgɛlɛ ɓeɓoló ɓáō á māɓolanɔ́, ka ná á matɔpɔnɔ́ byala ɓá ɓoɓé liŋgisɛ bisɔ́. Nde níka e sí ɗoŋgamɛ mɔ́, a sí makasá pɛ́ tɔ bona sáŋgó, ndé a maɓáŋgánɛ́ pɛ́ na ɓá ɓená ɓá mapúlɛ́ ɓolɛ́ níka, a búsísɛ́ ɓaɓɔ́ ó mwembá. A nyándolo, osé mbílánɛ́ njé é ɓoɓé, ndé njé é ɓwâm. Núnú maɓolɛ́ bwâm, a wúndé na lóba. Núnú maɓolɛ́ ɓoɓé, a sɛ́ n lóba. Ɓɛ́sɛ̄ ɓá maɓolá Demetrio mbóŋ á ɓwâm na mbálɛ mɔ́mɛ́nɛ́ pɛ́. Bisɔ́ pɛ́ di maɓolá mbóŋ, ndé o bí ná mbóŋ ásu nye mbálɛ. Na ɓɛ̂n jǐta ó tilia wá, ndé na sí mapúlá tila na tíntɛnɛ esáú. Na pitɛ́ ó jɛ́nɛ wá sona póndá, ná dí táte kwála bosó na bosó. Musaŋgo mú ɓɛ̂n na wá, makɔ́m má sôm wá. Sómá makɔ́m, moto na dina.